þá Express að passa mjög vel við HTTP módelið og við getum brugðist við og skrifað og notað og gert með request og response functionum. En það eru önnur virkni líka Express sem við getum nýtt eða með því að sækja önnur middleware. Þessi middleware í það almenn, þetta signature, taka við rec, res og svo next, að það í búið að búa til alls konar virkni fyrir okkur sem við getum síðan bara nýtt. Við getum sett header response eins og við séum með res set og ættum yfirleitt að þurfa að setja þetta sjálf en möguleikin til staðar. Við getum átt við og unni með content typuna og við getum notað res type hjálpafall til þess að setja content type fyrir okkur og í requestinu content type sett ef við erum að senda einhver form með einhver gögn. Þannig að þá þurfum við að lesa hvað að koma til okkar og bregðast við því. Til dæmis verið að senda okkur gögn sem JSON eða sem HTML eða sem texti. Þá þurfum við að bregðast við því og lesa þau gögn á viðeigandi hátt og bregðast við þeim. En þegar við sendum síðan með res.send þá mun það alltaf yfirskrifa content type header út frá gögnunum sem á að senda. Svo getum við notað content disposition headerinn til þess að búa til eitthvað attachment eða skrá sem sótt í staðinn fyrir að vera skoðuð í vafaranum og þá þetta sent sem header. Síðan með res send við að senda innihald skjalsins þannig að við getum búið dýnamískt til skjal. Við þurfum ekki að eiga þetta skjal einhvers staðar á disk. Við bara hreinlega búum það til með forritun okkar. Þá þegar við getum búið til download sem að segja bara eitthvað fælum með okkar heitir test.txt. Við ætlum að segja content disposition, attachment, filename, test.txt, res send hello world og þetta mun þá opnast sem boðum það að sækja test.txt skrána og vista hana niður á disk. Við getum líka náð í compression middleware sem leyfir okkur að þjappa efninu sem við sendum frá okkur og þá hvort sem það með gsip eða deflate algoritmanum þá það bara meðhandlað í þessum compression pakka. Við notum þetta ofarlega í appinu okkar eftir að við sóttum með npm og við erum komið með virknina. Þá segir bara app use compression og þá þetta bara tilbúið og virt. Síðan til mikið af öðrum Express eða önnur gerð sem kallast connect middleware nota sama signature þannig að við getum notað þau og þetta leysa algeng verkefni og öruggara og fljótlegra að treysta á að skrifa sjálf. Af því eins og Express þá þetta einhvern gamall hugbúnaður sem svona tried and tested.